Trí dó híon náid bew di rib se brian ag léamh ní scéalta nuacht mar is an dúil ach scéalta nEalaíon. As an New York Times mar is gnách agus in neamh bain muid lé cúpla scéal beaga, cúpla scéal beag. Letters Orgus Guggenheim, and our Old Age, a Beginner's Guide, le Michael Kinsley, American Psycho Broadway, Lament, le Aurélie Dupont, leis Martha Graham Dance Company, agus Revolt, she said, Revolt again, leis Soho Rep. Níl mór an le ráthacham faoin Guggenheim. Tá sagam gur cheart an bheithig tuairt níos mó suntais do nEalaíon tá Nuacht ach ní féidir liom in suime go an tú. Tá Meiriceá Catalan tar éis dealamh nua a dhéanamh is cosúil leis déanta go hiomlán as solidach. Agus tá féinúil sin aibhríonn an leithreas seo. Agus tá sé le choristeach i Museum Guggenheim in Nuacht. Bailú ír. Níor thug mé hell don smaoinemh chur mo airgí dé ach tuigim an coincheap tí fiúr dé. Beatha duine a hell. Chuir mé mar sin. Michael Kinsley, Irisio, bhí sé 3 bliana agus 2 nuair a dólam sé go raibh Parkinson's aige. Agus chuige nuair a dóghar sé don saoile. Sinas máil is sé Parkinson's. Dúirt a neurológ stócha leis go gaithe sin a fiacla a scúba agus a flasáil go fóil. Tá Kinsley 65 is ach sláán a bheith náúr agus a bheabhar 100 sláán. nó 100 sláán más léirú a bheabhar an leabhar éachtach seo. Agus ní dheartí mé in rodile faoin leabhar sin. American Psycho, as tá síon an scéal le Bret Easton Ellis, scríbhneoir an leabhar ina hí gan ina síocháin sa Schoenfeld Theater in Broadway. Go fánacht le háardú an chortín do stáisiú an leabhar. Diantá rá go raibh sé míthachar, míthúimhneach, curmhúiseach, bhís aige chomh dainséireach is atá sé de leabhar a chur stáitse. Gné Osréalach is sé seo, Dima híle idir sé, bhrinlóid díomhar. Bhí sé díreach ar tíochtailteach as Los Angeles. Sarah neachar sé go dtíon léirú, bhí chórá scéalta aige
le na bhuachail chara. Céir dhéanamh siad leis an dráma seo dúirte. Agus ceist éráilte i se sin. Cé mar a dhéanann tú ceolghráma cuilethe Broadway de uorscéal dúchlánach torgnamhach faoi bancéir inéistíocht de Wall Street sleamh dúnmhar fórsrathe faoi chaim. Well, fuair an dúsal eile amach tappaí go leor chuan na saoil se síos agus thosa ceol tuaidiúil ládrannach ag seaint sa chóilre ag neartú sús go uail choscrach go dtí go dagan Patrick Bateman an bancéir a gceist amach as Paul in orlár a stáitse gan éir a cha óbhríste. Chluimhrí sé féin, thiúil sé timpeall go gidalach, go gaigeach, go móréiseach ag chur síos mar a dhéanann sé chluimhrú. D'oscail an dráma go maith chosúil agus tá an léirmheastóir seo Alexandra Alter Blas-Osta leis an dráma. B'éidir nuair a ismíonn sean san chéadú eile go ndéanam mé iarracht d'éacail. Damsa léirmheas criticúil sé seo faoi ghamsa an smaoine tá fií fiorde agus údrocht agus admhaíonn an tált seo le Alistair Macaulay gur ciméara, gur notion údrocht in damsa. B'éidir gur hial tú go raibh le héadán agus leagan defnídeach, cínteach de damsa clásaiceach mar Giselle nó Swan Lake. Ach gurí vinnig fan túmach go bhfuil na leagan nach is seo a bhfad ón coincheap a bhí in insin an bhun léireóra. Cibé nEalaíon bhainneann revolt, she said revolt again, le mrá agus le bhainneannachas is dócha sin focail inis nóir smaoine mé chun san an tanamach le ghéanaide ach cibé tugann an tált seo le fisgur cheartta te bheith cuaramach a bheith déanna chuir síos ar bith na mrá sa dráma seo. A bhainneann le cruacheist na agus dúchail an gan leis go chaime an focail seo aimisiú. Ní féidir an caint gan an focail a bheithem agus chuir sé sin mé leis ceirnis. Andacht, banúdacht. Mar se Muidir eis, brónar nach trú nach féidir an sus a bhrú ach tá muid a críola bheú
bhandocht. Cruach éisteanna agus dúchail na bhandochta. Ná habair go bhfuil nam rá go hálainn nuair a bhín fear gorb. Dá mé chomhaithe na Jaacú sa fíorthaíl. Thiúrach siad buile sa díaldait go hen leisciúil. Ná sin na méid sníad na scéalt nEalaíon go léir, so tásúla agam gur bhain sé taine bhastab nó úsáid ar bith, agus tásúla agam go bhain muid a Kinsley chéile arís ar a bhád. Slán leis.